Jätkame meie sarjaga Ukraina sõjast ekspertidega. Kuidas sõda meie meeleseisundit mõjutab ning mida ärev õhkkond inimesega teeb? Täna on meie külaliseks peaasi.ee eestvedaja ja kliiniline psühholoog Anna-Kaisa Uidermaa. Tere, Anna-Kaisa! Tere! Alustuseks küsin sinu käest ühe sotsiaalmeedia postituse kohta, mille postitas üks arvamusliider. See sai väga palju tagasisidet. Ma tsiteerin. Vaimse tervisele kurtmised on viimase nädala jooksul praktiliselt kadunud ja järelikult see polegi päris teema. Mis mõtteid sinus selline postitus tekitab? No eks inimeste reaktsioonid sellele ärevale olukorrale on väga erinevad ja igasuguseid huvitavaid mõtteid võib ju sotsiaalmeediast praegu üles korjata. Aga selge on see ju, et vaimse tervise teemad on ikkagi päris teemad ja need paraku kuskile kadunud ei ole. Lihtsalt praegu need sõjauudised ilmselt on meie kõigi meeled vallutanud. Kuidas sa tunned, kas Eestis on viimase nädala jooksul inimeste seas ärevus kõrgem ja mis sellest märku annab? No kindlasti on kõrgem, et sellest annab märku ju ükskõik kellega me räägime. See, et see on tunnetada füüsiliselt kõikide nende teemade, mõtete järgi, mis me jagame oma vahel, et loomulikult ongi ärevus kõrge ja ma arvan, et me kõik ju proovime praegu kuidagi aru saada, kuidas nüüd hakkama saada, mis me tegema peame ja siis ka kuidagi üksteisele toeks olla selle juures. Mida ärevus inimese kehaga teeb? Kui kaua inimene üldse suudab sellises, ütleme, keskmiselt ärevamas meeleseisundis olla? No tegelikult päris pikalt võib olla ärev. Ja noh, see ikkagi valmistub tegelikult meie keha ja ka meelt reageerima, midagi tegema. Ja võib-olla inimesed ka tajuvad, et praegu kehaliselt on selline tunne, et noh, kus ma nüüd jooksen või mis ma teen või kuidas nüüd olla. Ja mõtted keerlevad hästi kiiresti tõenäoliselt. Ka on hästi seotud ilmselt just nende kõige ohtlikemate teemadega. Ja noh, ärevus ikkagi ongi selline reaktsioon, mis peaks panema meid ohuga toime tulema. Nüüd muidugi natuke teeb keerulisemaks selle olukorra see, et milline on see oht siin ja praegu, et meil on vaja ju seda hinnata ja vaadata, kuidas me sellega toime tuleme, mis siin ja praegu just nimelt on. Kui ma tunnen, et ma enam ei saa selle ärevusega hakkama, kuhu inimene võiks pöörduda sellisel juhul, et ma tunnen, et ma olen liiga ärev juba pikka aega ja see ei lähe minust enam välja ja see hakkab minu igapäeva funktsioneerimist segama. Kuhu inimene võiks pöörduda sellise murega? No esimesena meditsiinisüsteemist ikkagi perearsti poole. Mm-hmm. Et see on kõige sellisem esmasem, kõige kiirem ja loogilisem koht, kuhu minna. Nüüd ütleme, viimased nädalad on olnud ka PPA inimestele pingelisemad võrreldes tavapärasega. Paljud inimesed töötavad rütmis, võib-olla mitte paljud, aga osa meist töötab rütmis, et 12 tundi on tööpäev, siis on väike paus, siis on üle 12 tundi ja niimoodi juba mitu nädalat jutti. Millal ja kuidas keha hakkab märku andma mulle, et nüüd enam ei tohiks sellises tempos tööd teha? No üks asi, mis kindlasti võib endast märku anda, on uneraskused. Et näiteks saadki pikast vahetusest koju ja tegelikult ei saagi ennast välja lülitada niimoodi, et seda hädavajalikku und ja puhkust saada. Et see on ilmselt selline hästi tähtis märk. Ja noh, kindlasti söögi isu võib muutuda. Mõnel inimesel läheb täitsa üldse isu ära, ei tulegi meelde süüa üldse päeva jooksul näiteks. Mõnel just tuleb juurde söögiisu ja noh, selline keskendumisraskus, et kindlasti, et kuidagi ei suuda oma sellisele igapäeva tööle keskenduda, et mõte läheb kuskile mujale väga kergesti. Ja noh, muidugi sellist emotsionaalset võib-olla sellist
enesejuhtimist, et seda võib ka vähemaks jääda, kui inimene on liiga väsinud, et kuidagi selline ärrituvus tuleb kergemini esile või selline isegi paanikatunne tuleb esile kergemini, et need on sellised märgid, mille puhul nüüd tuleb midagi ette võtta enda toetamiseks. Aga mida võiks esimeste sammudena ette võtta, et kas sellisest paaripäevasest väljamagamisest ja uuesti sellele rattale astumisest piisab või peaks tegelikult midagi süsteemsemalt muutma pikemaajaliselt? Noh, see nüüd oleneb tegelikult ju inimesest ja tema kogemusest ja nii edasi, aga noh, kindlasti tuleks võtta kõigepealt see esimene samm, et ennast välja puhata ja vaadata kuidagi üle oma see vaimse tervise vitamiinide tasakaal, et kas sellised baasilised põhivajadused on täidetud, et kas ma söön piisavalt, kas ma liigun, kas ma olen oma lähedastega koos mõnusalt, kas mul on ka mingisuguseid meeldivaid kogemusi päevas. Noh, kuigi praegu võib see natuke isegi süütunnet tekitada, et kuidas ma teen midagi toredat, kui ajad on nii rasked, aga ikkagi see aitab meil vastu panna raskes olukorras. Ja jah, et kuidas ma lõõgastun tõesti, et kuidas ma lülitan välja ennast. Et igal inimesel on need asjad ju olemas, et tasuks need meelde tuletada endale kõigepealt. Ja kui nüüd see ei leevenda piisavalt, et võib-olla mõneks päevaks aeg maha võtta, et siis küll tuleb mõelda selle töökorralduse muutmise peale. Sa mainisid ka süütunnet ja see on ilmselt üks asi, mis on ka inimestel üsna loomulik tekkima sõjaolukorras, et me vaatame praegu just kui kõrvalt pealt, et kuskil midagi hirmsat toimub. Kuidas leppida selle tundega, et ma just kui ju ei saa kuidagi aidata peale võib-olla selle ohvriabi numbri või kaisukaru saatmise, et kuidas inimesed veel saaksid endaga toime tulla, et see on okei ja me ei saagi rohkem midagi tegelikult teha? No siis ikkagi võib mõelda selle peale, et mida saab reaalselt teha ja kuidagi mida saab teha selleks, et hoida neid meie selliseid inimlikke väärtusi, mis on meile tegelikult tähtsad ja kuidas neid võib-olla oma lähikonnas ka kasutada ja kuidas aidata kedagi, kes on meil siin kohe käepärast võtta, et see ju aitab ka, et sellel on ka tõeline mõju ja nii siis meile endale kui ka üldiselt meie toimetulekule ja valmisolekule. Et selle peale võiks küll mõelda, et me kindlasti saame midagi teha praegu teiste inimeste heaks. See võib-olla viibki edasi järgmise teema juurde, et meil PPA-s on ka kindlasti, või mitte kindlasti, et meil ongi PPA-s mitmed inimesed, kelle lähedased praegu on sõjakoldas. Kuidas neid inimesi aidata, kuidas märgata, et tal on selle tõttu mure ja kuidas selle teemaga talle läheneda nii, et ma olen talle toeks ja abiks, mitte koormaks? No see on jah, üks sellisemaid keerulisemaid teemasid ilmselt praegu, aga noh, võib-olla võiks küsida selle inimese käest, mida ta praegu vajab, et noh, tõesti inimeste vajadused võivad olla erinevad, et kas saaks mingisugust väikest praktilist abi pakkuda, kas saaks pakkuda omased lihtsalt kuulavad kõrva ja olemas olla, kas füüsiliselt kas või koos olla, et see ikkagi natukene tekitab sellist turvatunnet, sest noh, praegu, mis me teha saame, on ikkagi hoida oma pead selged ja ennast rahustada ja oma lähedasi hoida selles nii-öelda, mis öeldakse, tolerantsi aken, et kui me lähme liiga pingesse, siis me kas kangestume, oleme täiesti halvatud või siis kui me oleme teistpidi liiga pinges, siis me võime hakata hirmsasti ringi sebima või ka lausa noh, väga vihaseks muutuda, nii et see ei ole enam kasulik, et hoida nagu sellisel talutaval tasemel seda pingetunnet ja seda ilmselt on ka vaja tõesti kõigil. Aga et jah, selline üksteisega koos ja lähedal olemine, et see enamiku jaoks ikkagi toimib hästi. See võib-olla viib meid järgmise teema juurde, et
Vaatasin eile Ringvaadet, kus reporter Epp Ehandi kirjeldas, kuidas ta tuli Ukrainast tagasi ja ta oma karjääri jooksul intervjueerides esimest korda elus nutis. Nüüd tuhanded sõjapõgenikud jõuavad ka Eestisse ja politsei ja piirivalve inimesed, nii politseinikud, piirivalvurid, teenindajad, migratsiooninõustajad hakkavad nüüd inimesi väga lähedalt nägema. Et mul on võib-olla selline natukene kummaline küsimus, aga kas nuttev politseinik piiril on midagi, milleks me peaksime olema valmis ja kas see on nagu just kui uus normaalsus või me peaksimegi leppima, et see on hästi inimlik, kui me murdume sellisel hetkel, kui me seda sõjakoledust nii lähedalt näeme? No eks see muidugi on inimlik, et sellised kogemused on meile ju täiesti noh, ikkagi esmakordsed enamikule meist ju siiski. Aga noh, kui me mõtleme selle peale, et kuidas nende inimestega olla, kes sõja eest põgenevad, et siis väga võiks mõelda selle peale, et kuidas me tahaks, et meid vastu võetaks sellisest olukorrast tulles, et ilmselt ei ole nendel inimestel vaja meie haletsust, ei ole vaja selle rõhutamist, kui õudne see olukord on, vaid on vaja sellist jällegi sellist inimlikku lahkust, sõbralikust, sellist küünarnukki tunnet, ilmselt ka jällegi praktilist abi, aga just, et need inimesed saaksid samuti olla kaasatud ja midagi teha, et nad ei pea kuidagi jääma abitult kuskile lebama, vaid ka nemad vajavad, et nad saaksid kuidagi panustada. Et muidugi kui vähegi võimalik, et siis noh, need enda pisarad võib-olla jagada oma kolleegidega, nendega, kes on meile lähedased, aga et kuidagi neile inimestele, kes võivad traumeeritud olla, ikkagi pakkuda sellist kindlat praktilist abi ja samuti vajadusel seda kuulavat kõrva. Läheme nüüd natuke võib-olla skaala teise spektrisse, räägime ka konfliktidest, et sõda paratamatult toob väga eredalt välja konfliktid erinevates inforuumides elavate inimeste vahel. Ja need konfliktid ei ole ainult siis ühiskonnas ei teki, et üks inimene näeb sõda ühtepidi ja teine inimene näeb teistpidi, vaid see tekib ka kollektiivis. Kuidas kollektiivis edasi töötada nii, et ei tekiks seda konflikti ja me saaksime meeskonnana ikkagi õlgõla kõrval Eestit teenida? No seal on ka ilmselt see, et mingil määral ikkagi on vaja ju seda ka võtta jutuks, et kuidagi jälle seda öelda, et me peame kõik ju selles keerulises olukorras hakkama saama ja me peame edasi töötama hoolimata sellest, mis lugu või taust ju kellelgi on. Et see ju kehtib ikkagi ju endiselt. Ja noh, vahel on selliste teemadega, just nagu väärtuskonfliktidega võimalik ju teha seda, et kokku leppida, et see on see teema, mida me aktiivselt ei aruta. Mm-hmm. Et mitte puudutamine aitab edasi tegelikult, et me tõmbame nii-öelda selge punase joone, et sellest teemast me ei räägi. Et alguses ikkagi peaks seda kuidagi ju jutuks mm-hmm. võtma, aga et siis ühiselt kokku leppima selle, et võib-olla me seda ei räägi kogu aeg. Mm-hmm. Et igal ühel on oma mõtted ja väärtused ja oma lood ja seda peab ka võimalik olema öelda, et mida mina usun, aga üldiselt igapäeva elus ilmselt võiks kokku leppida. Et teeme neid asju, mis me teeme neid hästi, aga võib-olla sellel teemal me ei aruta kogu aeg. Mm-hmm. Kindlasti paljud meist ärkavad hommikul esimese asjana, vaatavad Twitterisse või panevad käima uudistekanali õhtul enne magama minekut viimase asjana, vaatavad, kas Kiiev püsib või ei püsi. Et kuidas leida tasakaalu enda sellise infonälja ja selle kõrval siis võib-olla ütleme nii, et need sõjaõudused ei tee meile kellelegi head tunnet tegelikult ilmselt ja pikas perspektiivis ei ole mõistlik neid kogu aeg tarbida. Et kuidas leida tasakaalu selle vahel? Et ma tahan teada, mis seal toimub, aga et see mind ei kuidagi ei tekitaks minus väga rasket tunnet.
No kindlasti infot on meil ju vaja praegu, et see ka annab sellist kindlustunnet, et me teame, mis toimub. Teistpidi loomulikult on isegi uuringuid ju sellest, et kui olla pikalt sellises uudisvoos, eriti vaadates videosid, eriti pildimaterjali, siis me võime saada hoopis isegi rohkem traumeeritud sellest, kui need inimesed, kes on reaalselt seal koha peal, sest meie see kokkupuude on niivõrd selline pidev ja tugev. Nii et seal on ikkagi tõsine enda kahjustamise risk ja sellest peab olema teadlik. Ja hästi hea on ikkagi endaga kokku leppida, et kui palju ma siis jälgin, millal on piisav ja kas või mõne lähedasega kokku leppida, et kuule, kui juhtub midagi, mis ma peaks teadma, et siis ütle mulle ja niimoodi, aga et seda peab piirama ikkagi, sest muidu see teeb meid teistpidi ikkagi tegutsemisvõimetuks, kui me jääme sinna kinni, et jälgime iga asja ja tõesti videomaterjalist võib-olla eemale hoida, et see ei anna meil otsest infot ju. See mure, pidev muretsemine või teadmatus, see kindlasti väsitab ka inimest pikas perspektiivis. Kas on midagi, mida inimene saab ise enda heaks ära teha, et sellest murest kas või tunniks ajaks välja lülitada või täiesti nagu teisele teema peale mõelda, et see kuskil istub su kuklas, aga kas on midagi sellist, mida sa saad teha, kus sa üldse ei mõtle selle peale? No seda jällegi igaüks saab ju katsetada, et mis teda köidab parasjagu. Et see võib olla ju kas või mingisugune tore sari, kui saab lugeda raamatut, kui õnnestub sellele keskenduda, kindlasti selline liikumine, aktiivselt millegi tegemine. Et tõesti, kui näed, et kuskil ümbruskonnas on mõned veel ülemäära libedad kõnniteed, siis võiks minna selle korda teha või vaadata, kas on kuskil mõni puuriit, mida laduda, et sellised konkreetsed ja sellised pingutust nõuduvad füüsilised asjad, need võiksid olla päris head välja lülitamiseks ja eriti hea, kui saab kuidagi enda kogukonda ka toetada või aidata sellega, et midagi ära teha, aga et kuidagi füüsilise liikumisega ennast natukene ka välja lülitada sellest. Aitäh, Anna-Kaisa! Aitäh, et vaatasite! Hoidke oma vaimset tervist! Märgake oma kolleege ja vaadake meie teisi episoode PPA siseveebist!